Oh, merakit ini lagi ya. Mesin motor nih saya. Mesin apa nih? Motor metik apa bebek apa motor besar? Wah gitu ternyata isi dalamnya. Hmm. Oh, motor ini bebek kayaknya ya. Masih bersih ya, mengkilat soalnya. Belum pernah terpakai ini. Baru banget pokoknya. Piston ini. Buat apa bagian pengapiannya nih ya. Ini nggak boleh ada yang salah nih coy. Berabe urusannya ada yang salah pasang atau lupa kepasang bagian kecil pun ya. Motor besar nih ya. Pandal gigi ini. Uh, Olinya tinggal taker aja deh. 1 liter nih kayaknya.
Setting lagi ya. Oh, dibentuk ini nomor mesinnya. Ya, ada. Oke, mantap pokoknya. Begitu ya coy, ya, proses pembuatan atau perakitan mesin motor nih coy. Kayaknya motornya motor besar ya, bukan motor bebek ya. Pokoknya dari awal tadi sampai akhirnya, jadi ternyata seperti itulah coy, cara merakitnya. Keren.